Halo teman-teman, kembali lagi di channel mainan binatang dan dinosaurus. Yeay, kali ini kita akan membahas tentang hewan laut. Mari kita mengenal nama-nama, warna, serta makanan dari para penghuni lautan. Yuhuu. Yang pertama ada udang teman-teman. Lihat, udang berwarna merah keoranyean. Udang memakan hewan-hewan kecil serta plankton di lautan. Selanjutnya ada ikan pari. Ikan pari berwarna hitam dengan totol-totol putih. Ikan pari banyak makan ikan-ikan yang kecil juga. Wah, selanjutnya ada lumba-lumba. Lumba-lumba berwarna abu-abu. Lumba-lumba suka makan ikan, cumi-cumi, serta udang. Selanjutnya ada lobster. Lobster juga suka makan hewan-hewan kecil di lautan seperti plankton dan hewan-hewan kecil lainnya. Wow, berikutnya ada ikan hiu. Ikan hiu suka makan ikan yang lebih kecil dari tubuhnya. Selanjutnya ada penyu. Penyu berwarna coklat dan makan banyak tumbuh-tumbuhan laut. Berikutnya ada gurita. Gurita suka makan krustasea dan hewan kecil lainnya. Dia berwarna hijau. Selanjutnya ada bintang laut. Bintang laut berwarna biru. Dia paling suka makan kerang. Wah, ada kuda laut. Kuda laut berwarna kuning dengan campuran merah. Kuda laut suka makan plankton. Wah, berikutnya ada kura-kura. Dia berwarna abu-abu tua. Kura-kura suka makan banyak buah dan sayuran. Wah, yang terakhir ini ada kepiting. Berwarna merah. Kepiting suka makan hewan-hewan kecil serta plankton. Teman-teman, sekian dulu ya episode kali ini. Sampai ketemu pada video selanjutnya. Dadah!